Misie Parsram Lalchand, bonzour. Bonzour. Mersi d'et mon invite de Dimanche Politique sa semenn-si la. Wi. E akeyir mwa ankor enn fwa se ou. Wi. Ou prezidan di Mauritius Independent Party. Wi. Ou'nn viv enn gran evennman ki pe de Morisien inn viv, setadir le vot bann Angle pou fer le fame Brexit. Wi. Ou kouma Morisien, kouma ou'nn viv sa le moman ki ase inportan, ki ena enn inpak lor Moris, wi, ki pou ena enn inpak lane prosenn? Wi. Non, ena enpe linpak pou le moman. Sterling inn down. Depi sa la, nou gagn enn sterling, impact on lor sterling, sa pe already problem. Me pa inn kree, ekonomikman, nou pa finn afekte that degree. Me nou bizin aksepte ki Brexit is here to stay. Zisteman, avan ou explik mwa tou bann anze ekonomik, kouma ou viv li, ou mem la? Ou ti laba, ou ti dan Langleter, mo krwar ou mem ou vote pou sa. Mo pa konn si ou vot pou, vot kont, me ou vote, ou partisipe a... Wi, non, mo vot pou Remainer. Parski mwa, mo believe ki mo krwar dan enn sosiete ki li gran, ou konpran, eropeen, ki nou kapav fer employment, ena boukou, ou konpran, enn. Dezieman, nou bizin investment boukou laba. E trwazieman, nou ena boukou dimoun ki deor, depi Angle expatriye dan Lerop. Konpran? Be sa, li pou afekte nou. Malgre gouvernman panse ki nou pa pou afekte, me nou pou afekte. Apre, Labank Santral inn fini dir ki pou ena enn impact lor lekonomi, to start with, konpran? Me selman nou, Lagrann Bretagn, li sinkiem pei pli sa lor lekonomi. Konpran? Sinkiem pei so lekonomi, so dan le mond antie. Savedir, li pou ena impact. Ou ti atann enn laviktwar de sortir de Linion Eropeen? Non, non. Ti posib parski Boris Johnson, li enn very good campaigner, li finn travay bien dir, konpran, pou li kapav convince bann people ki Brexit, sovereignty of Parliament pou Angleter, li paramount. Konpran? Lor la ki zot finn zwe. Apre, le remaining, bann remaining party, zot finn fer lor enpe lor fear. Wi, la ou pe koz, nou ti an plin problem sirien, bann Sirien, ena de kote bann Afrikin ki pe pas par Lafrans, pe rant par bann shuttle, bann channel, wi, pou zot rant an Angleter. Ti ena, kouma dir, enn espes zenofobi ki ti enpe dan ler. Me zafer ki pli interes mwa ladan, misie Lalchand, se ki kan nou trouve ki bann dimoun dan enn sertin az, wi, zot inn vot pou sorti, or ki bann zenn, zot inn vot pou reste. Donk, ou panse ki ena de kous dan lasosiete britanik aktielman la? Wi. Sinpleman, seki mo pe oule dir ou, the white working class people ki inn vot pou Brexit. Konpran? Kifer zot inn vote? Parski imigran li twofold. Enn, ou ena Commonwealth citizen, e dezieman, Eropeen. Me Eropeen, 400 000 Eropeen finn vini dan enn lane. Samem ki konservator oule redwir. Ou redwir to 10,000. To 10,000. Li bien difisil. Me sinpleman, lakoz samem bann dimoun, e li pe afekte employment. Kouma ou ena Moris isi osi, ou ena medsin depi deor, ou ena dimoun travay dan factory, tousala. Me li afekte Moris, konpran la? Enn lot kestion ki vinn souvan, e ki le landime de leleksion, mo trouve kouma dir nou gagn enn paradigm shift, se kestion lasante. Mo kone mwa spesialis dan lasante. Wi. La, nou trouve ki pandan enn mwa kanpagn, va dir, sa larzan ki nou ti pe kontribie a Bruxelles la, ti pou kapav fer bann zafer pou lasante. Or, le landime, sa mem dimoun ki ti pe dir sa, li dir nou pa pou kapav fer sa. Setadir, kouma dir, li fer enn espes eskrokri intelektiel. Sa osi ti ena dan sa. Setadir ki Oye, nou pe sort lakestion de reste ou ne pa reste dan Linion Eropeenn. Wi, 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 wi. Inn eskamote par bann de trwa ti, kouma dir, bann zafer de banlieue, on va dire, inpe de banlieue, me selman ki fer inpe le jeu pou ki le wi de Lexit gagne. Wi. Non, aktielman, ou ena, kouma apel sa, bann foreign people ki vini, pe vini pran avantaz lasante. Of course, li afekte. E nou kontribision pou Angleter, li apepre 300 milion kontribision. Sa enn fact, sa. Me sa osi enn zwe enn rol. Ki bann dimoun depi deor pe vini, pe take advantage. Me aster la pou pas enn lalwa la, ki bizin enn paspor, idantite. Angleter, ou kone pena identity card, me sinpleman pou pas enn lalwa ki ou bizin prodwir ou paspor kan ou rant dan lopital. Konpran la? Lor sa fakter la, li bien, bien inportan. Me Moris osi, nou ti pou met enn paralel, kan ou al dan emergency, dan Moris, ou al tir kart, kouma nou dir, nou apel li dan lopital, ou bizin kart didantite dan Moris. Wi, wi, wi. Nou an avans lor Angleter, ou pe dir mwa. Wi, wi. Me selman Angleter pena sa, li enn free country to the degree li inn devlope, ou pa kapav konpar Moris avek sa, so striktir li konpletman diferan. Konpran? Malgre Angle finn roule Franse, me li diferan. Konpran? Misie Lassagne, kan ou asize, ou get televizion, ou konn, ou get BBC, Sky News, ou konn, wi, ki ou gete laba, tou sa sif pe sorti la, ki santiman, kouma ou santi? Parski nou ti enn rigor, be, pe dir, pran etranze, met deor, ou inpe plis Angle ki Morisien. Me kouma ou santi? Non, non. Tou letan, sa Brexit, anfin, mo pa oule koriz ou lor la, mo enn Morisien dabor, e dezieman, mo sa. Mo finn fer plizier ane an Angleter, me mo tou letan dir ki mo leker dan Moris. Sa mo vinn Moris. Sinon, mo pa ti vinn Moris. Konpran la? Mo enn Morisien dabor. Wi, be li afekte bann imigran. Be aster bann imigran osi bizin enn kontrol. Ou pa kapav pena kontrol. Lot tou pei bizin enn kontrol. E Moris osi bizin enn kontrol. Si ou pe gagn imigran 400 000 dan enn bann ane, ledikasion, hein, housing, tousala, ou bizin fer sa. Konpran? Lasante, tousala afekte. Me mo kestion, kouma ou santi ou? Ki santiman la, ou dir, yo, non, kouma mo dir ou, mo ti, ou ti ankoler, non, ou mitize, oubien ou dir, bon, se la demokrasi, seki desid sorti, sorti, be. Non, non, pa koumsa, mo finn vote. E la dan fami, ena inn vote pou, mo fami mem inn vote pou Brexit. Mo finn dakor lor la, parski ou ena tou drwa pou fer seki ou vle, sa enn pei demokrat, konpran la? Non, mwa, kouma mo feel? Mo feel disappointed ki mazer parti dimoun ti pou, actually, to remain. Me selman, inn al kote Brexit. E samem Premie Minis inn demisione. Zisteman, mo ariv lor sa pwin la. Wi. Donk, lasenn politik morisien, li pa mars koumsa, nou trouve ki David Cameron, wi, li, kelke zour apre, li anons, wi, so depar. Wi. La, li depar kom Premie Minis, li demisione, letan ki tou, o sin de so parti, fini trouv enn nouvo lider ki enn madam, Theresa May. Wi. Kouma ou trouv sa, wi? Ou, kan ou get inpe lasenn politik morisien, wi, kot bann lider, zot gagn bate, zot reste, zot retourne, wi, zot regagn bate, zot retourne apre. Wi. Non, Moris bien diferan. An Angleter, ou ena sa kouma apel lakonsians. Mo finn ekrir azordi la. Lakonsians pou bann politisien ki dir ki sertenn, sa ou pa, ou enn limit ki ou kapav ale. Ou konpran la? Ou pa sa. Ou kone ou finn perdi eleksion. Ou bizin aksepte ou finn perdi eleksion. Apre sa, si ou le canvass pou revini, ou bizin met enn program ki kapav dir ki diferaman ou pou fer. Konpran? Kont le travayis pou le moman la. Ki diferaman li pou fer, ki li pa finn fer oparavan? Hein? Ki li pou fer diferan? Eski li pou sanz so tune, ou li pou sanz so program, so manifesto, oubien li pou mem, mem zafer? Konpran la? Kouma mo pe dir, depi lindepandans, Moris finn ale vini, mem parti ale vini, konpran? E lot dinasti zot vini. Lot dimoun pa vini. Kouma mo dir ou, mo ti parti, ti parti ena gran difikilte pou kapav enn breakthrough dan Moris, parski enn, ou bizin larzan, deziem, ou bizin ena boukou koneksion, ou bizin ena tou bann koneksion ki kapav fer pou le politik. Me sinpleman, mo dir ou, mo pou give it a hard try. Mwa, mo pa pe fer politik de, kouma apele, de manigans dimoun, fer politik, kouma dir, pou eli, epi pa get lepep. Sa ki pe arive aster la. Lepep pe soufer. 2 an de sela, enn mazorite ki finn gagne, enn gran mazorite, enn gran program ti kapav fer. Konpran? Mo dir ou, premierman, dabor, mo pe dir ou, bizin fer enn investment program pou bann dimoun travay. Avan nou rant dan sitiasion, wi, ale. Wi. Ou debout, nou pou koz sitiasion politik a Moris. Wi. Sa, se sir, misie. Wi. Lelandime, nou res inpe dan Brexit, parski ou'nn viv li. Wi. Mo anvi kone, wi, mo anvi input ki ou'nn viv la. Wi. Kan tou la liv sterlin pe desann, wi, isi Moris, nou pe koumans transpire. Wi, wi. Aster, le minis de Finans isi, dan repons a enn PNQ, pe dir, "Ah, le Brexit la, kan li vini, apre pe fer komite pou gete ki linpak ki sa pou ena." Ou'nn pans Moris a enn moman, dir, sa pou dir pou Lil Moris, ou pou ena bann inpak lor Lil Moris, lor lekonomi? Wi. Of course, Brexit pou ena linpak pa lor Moris, pou tou pei, konpran la. Kifer? Ou prefer, kouma apele, ou ena komers avek dan tou pei, konpran la? Ou pe aste, ou pe vande, exporting. Me of course, sa afekte. Kouma disik pe al deor, li pou afekte. Lerop ena 27 pei. Konpran? Angle pou tousel. Li pa pou fasil. Konpran? Ok, Kanada inn dir li pou ede, Ostrali pou ede, Nouvelle-Zélande pou ede. Commonwealth. Wi. British Commonwealth. Wi, Commonwealth pou ede. Konpran la? Non, me mo pe koze la, tou bann pero inpe angle, bann sa la. Konpran? White. Konpran la? Parski sa bann la ena kas. Ou bizin realize la. Konpran? Kouma Kanada, bann sa, bann pei avanse. Konpran? Commonwealth, se Lafrik osi, me Lafrik ena mwins. Ena potansiel, mo pa dir ou pena potansiel, ena potansiel. Me ena dimoun trouve de lopportinite, dir, be, bann prodwi angle pou vinn meyer marse, nou kapav upgrade inpe, lontan nou pa ti kapav tous marse angle parski laliv sterling ti tro for, wi, dimoun pa ti kapav peye, me, wi, de lot kote osi, la destinasion morisienn vinn inpe mwin ser. Wi, wi. Me ena two school of thought. Ou kone, dan kan enn zafer arive, ena impact pro and against. Konpran? Benefits, advantages and disadvantages. Kouma Angleter mem. So export pou better. Konpran la? Me so import, li pou koz enn katastrofik problem. Lakoz samem ki finans pou afekte. Sa gouvernman inn fer enn, sa la, kouma apele, inn prezant enn bidze, semi-bidze, nou dir sa, konpran? Me gouvernman invest. Get gouvernman kouma fer. Li invest lor housing, 1.4 miliar pou stimulate housing. Kifer? Dimoun so lapey pa ase for pou li kapav afford pou aste lakaz. E samem Moris, mo ti pe oule dir, lot fwa la kan mo ti koz ar ou. Ler ou ranz enn ti lakaz, ou donn dimoun. Ou ed dimoun pou aste lakaz. Ou fer enn saving scheme. Sa ki bizin Moris. Ou pa nek kalkile ki ou pou fer ti ti lakaz, ou donn dimoun. Sa non. Si ou le ed dimoun, apre sa, si ou pou fer lakaz, dimoun la pou peye. Ou, li pou peye. Ekonomi marse. Ekonomi pa pe marse. Mo koze, kouma lakominote morisienn an Angleter santi li la? Kan, avan ou revini, zot business as usual, oubien zot inkie? Ena kamarad ki ena klinik, tousala, ki mo ti pe travay, zot finn afekte. Parski gouvernman so proze lor, kouma apel sa, social care bill, finn afekte, kontribision finn redwir. Savedir, kan ena private sector avek sa, public sector, otomatikman li pou afekte. Public sector, li pa pou peye kouma private sector. Savedir, enn pake nursing home finn afekte lor la. Konpran la? Bann klinik finn afekte. Epi sa, ena bann dimoun ki pe starting new enterprises pou afekte. Me boukou dimoun pe dir ki petet ki le sant ekonomik ki ti a Londres pou bouze pou al Paris. Sa osi pou ena enn lefe lor lekonomi, ou panse? Non. Bon, sesi pou, nou pa pou tro afekte parski nou ena lefe dan tou le pei. Nou pou afekte sinpleman. Angle, mo dir ou Londres, li enn financial centre. Konpran? World Financial Centre, li pou remain. Nou, gouverner labank inn fini dir. Nou pou ena lefe, apre sa, HSBC dir pou ale, pa inn ale. Konpran? The connecting world of finance, li dan Londres. Ki assessment nouvo Premie Minis angle, ou fer? Non, passation de pouvoir, inn fer very smoothly, kouma dir, nou ankor, nou dan Moris, nou pou koz sa taler, mo osi pou vinn la. Ki assessment bann Angle ena lor nouvo Premie Minis? Mrs May, li enn long standing, li bien konpetan, li finn fer 10 an pre kom Home Secretary, me sinpleman, inn fer defet osi, parski imigran, li pa'nn resi resolve the problem. Me li enn dimoun bien konpetan. Anfin, li pa finn smooth as such, me nou ena enn sistem ki ou vote, konpran? Mwa, mo ti prefer eleksion, parski misie la finn, li dan Remain, li. The current Prime Minister, li dan Remain. Aster, li pou al fer Brexit. Li pa fasil. Me selman, li bien malin, li pran dimoun, kanmem li pa kontan, li pran bann Brexiteers dan so gouvernman. Konpran la? Me etan done ki nou trouve ke Lasam Anglez, kot Parlman Angle, wi, li ti plis pou Remain, lapopilasion inpe plis pou Exit. Non. Sa mem ki pe al devan lakour pou pe demande pou, kouma dir, pou fer rekile inpe bann prosedir pou nou al anklans bann kloz ki ena dan Linion Eropeen. Non, non, sa pa larezon. Larezon pa, nou finn, Brexit finn win, li ti 52 a 48. Me Lasam ti vot non. Wi, kat, wi, ki ete? Lasam. Wi. Lasam de parlmanter, kot Premie Minis ti koze. Wi, wi. Nou kone zot tou, Lasam ti pou the Remain. Wi. Non, be nou ena enn demokrasi. Bizin diskit dan parlman, pa li pe oule introdwir enn bill ki li pou al Article 50, li oule desann, Premie Minis dir mwa, mo pou authorize, mo stamp li. Konpran? That's it. Me dimoun pa kontan, inn pase lalwa yer avantier. Inn pase, zot finn agree, zot finn vote for Brexit. Fini vote. Donk, lapaz anglez nou vini. Donk, aster nou vinn inpe dan Moris, ki, wi, nou swiv lasitiasion depi Langleter la, kouma, seki pe pase dan Moris. Wi, wi, mo pas dan Moris, ena plizier problem ki ou ena. Enn zafer ki bien, bien sa, lor ledikasion, ou ti demann mwa. Mo bien sagrin pou dir ou ki CPE, si retourn a sa politik ankor, ou vinker, ou bizin reintrodwir. CPE, li ti enn benchmark, li. Ou fer 5 an, ou fer enn examen, ou introdwir pou kapav dir dimoun kot ki kolez li pou ale, kot pou pa pou ale. Enn modular assessment, li good in the sense ki ou pou amenn bann dimoun ki inpe anba lao, ou kouma dir, gradielman, sipozon li inpe feb, me sinpleman bann dimoun ki bien intelizan, zot pou afekte. Konpran la? Savedir CPE ti enn benchmark. Mo finn pas CPE, mo kone, konpran. Mo osi mo pas CPE, anfin, mo ti ena CPE pou lepok, mo. Wi, me CPE. Ou pa kapav fer CPE, wi, ou fer Primary Certificate of Education, mo krwar, dan lezane 70, par la. Wi, wi, wi. Me sinpleman, mo pe dir ou sa, ki li ti enn benchmark. E mo finn tann parle, hein, mo pa kone, mo pa konn travayis ki zot view completely, me zot pe dir ki zot for CPE, ki zot sa continuous assessment. Konpran la? Wi, mo krwar ou ena antierman rezon, e Navin Ramgoolam dan so retour, li finn dir ki si zot vinn o pouvwar, se le 9 year schooling, zot pou tir li. Or, si zot finn koumans travay la, ena Dokter Bernard ki koumans tir, ti ena enn bidze, mo krwar dan le dernie segonn ki Xavier-Luc Duval, ki ti minis de finans a sa lepok la, finn dir ki le 9 year schooling pe koumanse dan le 2 an a venir, me eleksion vini, nou sanz lekip, me 9 years schooling, finn fer. Kan ou get inpe rezilta finn tonbe la, la, nou pe 77, 78 poursan. Mo dir ena enn kar lapopilasion ki pa fer pou ledikasion. Ou pe get sa depi 2005 mem pe vini, nou depas 80 poursan la. Non, first sitting. Parski ena enn sistem risip kot bann la, bann la, kouma dir, kase ranze, gonfle inpe bann. Me dapre sondaz ki li'nn ogmante, li mie ki lane dernier. Non, li mwins lane dernier. Me dapre sondaz, mo tande ki li mie, 2 poursan mie. Hein. Non, be, non, be sa mem ledikasion, kouma mo ti pe lot fwa la, mo ti pe koz ar ou, ki is education for all. La, mo ti pe demann ou la, eski ou ena inclusive? Eski li ena fairness? Eski ou ena tolerans? Eski ou ena equality for women, for low pay, bann dimoun ki pa kapav afford? Ou kone ena dimoun pa pe kapav afford leson. Me sa bann dimoun la pa pou pas sa bann lexame la. Li pou gagn difikilte, sa mo ti pe dir ou. Konpran? Enn dimoun ki pe gagn enn saler 10 000 roupi kont li, hein? Mo pe dir ou enn sa la. Li a 10 a 15 000 roupi, sa World Bank inn dir. Li ena de zanfan. Si so madam pa travay, li dan difikilte. Li dan difikilte, li pa pou kapav pey leson. Me sa bizin sanze. Si ou pa sanz sa, dimoun pou deprive, bann low, bann laklas mwayenn pou afekte, e bann klas labourer pli pou afekte. Konpran la? Kan mo dir klas labourer, se bann low pay, bann dimoun ki pa pe gagn ase la, gagn 6 000, 7 000, 8 000. Me bon, e pourtan dan sa bann zafer ki ou pe dir, bann dimoun ki dan low class, mo apel tou ti dimoun, mo apel zot dan Moris. Ena bann success story, bann zanfan ki reisi pe gagn A plis. Wi. Pe al Kolez Rwayal Curepipe, wi, pe al Royal College Port-Louis, wi, zot pe sorti dan semin Grenier, zot pe al Port-Louis toulezour, wi. Pou zot, zot lavi inn sanze, nou pa kapav dir mwa sa ki so mama ki, mo pa, ki ti enn servant, mo pa, wi, si mo rapel bien listwar, enn servant, li bali dan lakour dimoun, wi, so zanfan pe al Royal Port-Louis. Wi. E ena enn kontras dan lafami sa. Wi. Mo dezakor ar ou dan enn fason e akor dan enn fason. Poursantaz ki ou bizin gete. Ou pe koze zeneralman. Bann elitis, bann dimoun ki ena larzan, bann dokter, avoka, so zanfan tou pe do much well. So poursantaz ki ou bizin gete. Ou dimoun gete sinpleman ki enn zanfan, enn kot, trwa ou kat zanfan finn ale, finn ale. Mo kone, mwa kan mo ti al lekol, ti ena bann Dokter Mana, ti gagn lorea, konpran? Ena mwins, so poursantaz feb. Lor la ki mo dezakor ar ou, so poursantaz. Mo pa pe dir ou dimoun pa pe, si li pov, li pa pe sa. Me ena dimoun pov, pa bizin leson. Li malin, li pe travay dir, li'nn arive, konpran? Deziem sif, e se enn sif ki dimoun pa tro koze, bann zanfan ki nou apel repeaters, ya, aster zot ena enn lot term ki apel second sitting. Setadir zot fer CP premie ane, zot resi. Resi, wi. Sa osi pe diminie. Wi. Nou trouve ki 24 poursan bann zanfan ki pe resi, wi, pe reisi, alor 74 poursan, 75 poursan pa pe reisi sa lexame. Wi. Kouma ou trouv sa, ou? Ki enn zanfan ki fer de fwa CPE, li gagn lasans ratrap li, la osi li pa resi pas lexame. Non, be si ou konpare mem, kanmem Angleter mem, dimoun ki ninport Lenn, lot, Moris li ase avanse lor la. Ou pou gagn enn poursantaz zanfan, li pa vinn sinpleman lor intelizans la, li vini lor li pou le travay, so motivasion, so paran, so upbringing. Kouma li fer, tousala zwe enn rol sa. Kan mo ti pe dir, ou ti pe dir, mo zanfan si inn arive. Bizin ena disiplinn dan lakaz. Si pena disiplinn, bizin lir. Ena mo fami mem, mo dir ou, zot lor laptop all day. Me li pa pou kapav reisi. Li bizin ena enn sistem ki li kapav dir, mo fer enn curriculum ki mo bizin follow, mo bizin set up, mo ena time for to read, time to play. Me si ou pena sa, disiplinn manke, konpran? Epi sa, profeser, mo pa dir ou li pa travay. Profeser bizin, konpran, focus bann dimoun ki inpe pa pe lir. Nou vinn lor dosie lasante, se enn dosie ki enn spesialis ladan. Wi. Kan Pravind Jugnauth inn dir dan enn kongre ki lalkol fer de dega, e sa ki pe, e se enn bann rezon pou lekel ki bil pou le sekter de lasante pe monte toulezan, toulezan. Ou dakor ar li sa, lalkol, sigaret, ladrog, siroz de fwa, diabet, maladi leker, wi, tou, nou met tou ansam, se, parski nou tann dir ki bann Morisien se bann personn bien diabetik, bien obez, ki ena bann high stakes dan, wi, sa. Ou dakor avek Pravind Jugnauth lor sa pwin la? Partly mo kapav dakor ar li. Ki li lalkol, ki li sa drog, ki li diabet, li afekte enn sosiete. Ou bizin ena kontrol, measures. Me sinpleman, mo pe dir ou, pou mwa, sa enn contributory factors, sa. Li pa the cause of it. The cause is parski nou, Morisien, nou ena enn sitiasion ki ou ena bann elit ki kontrol society in a way. Konpran? Set the terms, kouma nou bizin viv. E eski enn dimoun ki pe gagn ti kas, li pou kapav so lifestyle, li pou change? Li pa pou change. Parey mo demann enn dimoun ki li bizin enn gastrectomy, ou ki ete li pou al fer enn test. Li dir, "Non, misie Latchman, mo lestoma pe fer mwa, mo pa pou al peye, mwa. Mo pe fime, tousala. Mo gagn ti lapey 7000, ki mo pou kapav fer sa?" Me, sinpleman, ou bizin ena dan servis piblik, ou bizin ena reform. Ou finn ena servis depi kan inn introdwir, travayis finn introdwir free education, free healthcare, free transport. Me li pa sustainable, ou bizin ena lot fason. Ou bizin reduce the public debt. Ou bizin ena more control, more accountability. Konpran? E transparans ou bizin ena. Dan lasante, ki... Non, dan ninport ki domenn ou bizin ena transparans. Moris pena transparans dan Moris. Li enn retorik sa. Mo dir ou, li enn retorik ki fer, parski kan ou ekrir enn departman, li pa rann ou enn repons. Oubien lefe ki fami pe rant dan board, lefe ki, anfin, bann pros de lafami, apre sa, Moris, ti kopin, ti kopinn pe rant dan bann board. Sa, se pe koz, se sa la, sa transparans la pe koz. Wi, wi, be sa, nepotism ki mwa mo dir ou dan Moris, li rife, li very common, e sa pe arive lor high corridors of power. Kan mo pe dir ou, li pe vini lor bann premie minis, minis de, ou inn dir mwa, minis de finans, me sa sistem la ki bizin sanze. Sa mo pe ekrir souvan defwa ki politik, so kiltir bizin sanze. Ou vinn servir lepep, ou pa servi oumem. Konpran? Dezieman, ou bizin enn radical change in Mauritius. Konpran? Dan enn fason ki ou panse, kan mo dir radical change, ou bizin ena pou get mwins, ou ena fairness, equality, e pou ena social justice. Pou ena sa, ou bizin kree enn striktir, ou sanz enn striktir, ki ou vini. Premie, dabor, mo dir ou, go, si mwa mo eli la, mo cut go sa members parliament so lapey. Konpran? Pa okenn personn pou vot sa bill la, mo sir. Wi. Abe, mo dir ou fransman, redwir, me donn bann dimoun ordiner zot lapey. Aster la, ou ena 125 roupi, zot pe ogmante a 250 roupi. Seki li pe gagn plis kas, li pe gagn plis ankor. Me sa bann ti dimoun la pe al mor. Pe al mor. So pouvwar asa ki ete? So pouvwar asa, li bien feb. Ou konpran? Bon, ou vinn la, ou pa dakor sa kwantom dogmantasion la, ti bizin donn plis? Ogmantasion la, li pa fer. Samem ki mo finn montre e mo finn dir ki ou bizin ena equality, ou bizin ena inpe fairness dan enn sistem. Me, kan mo get inpe lalwa, lalwa dir ki konpansasion done kan ena 5 poursan d'inflasion. Or, nou inflasion pe tourn otour 1.2 a 1.5. Dizon, si nou get lalwa dan so globalite, li pa bizin done sa ogmantasion. Ena bann metod, li pa bizin done sa. Me selman pou le bien du social, pou le bien du pays, tou le zan pe donn enn ti bout, enn ti bout, petet le prosin gouvernman, prosin lalians pe vini, be pou dir, pou donn 400 roupi, 500 roupi an plis pou gagn eleksion. E istorikman, mo pe dir ou fransman, be pou atrape le saler, ou bizin fer enn gran parkour. Ou bizin tro long. Ou pa finn pey dimoun, konpran? Dimoun pa finn gagn zot due, zot lapey, pa finn gagne, konpran? Samem mo ti pe dir ou lor minimum wage policy. Ou ti pe dir mwa, ou pa dakor ar li, ou pa sa. Me mo minimum wage policy, li bizin ena sa. Konpran? Sa enn premie. Deziem, ou bizin ena enn fason, kouma apele, pou bann transparans, ou pe dir. Ou bizin ena Freedom of Information Act. Sa gouvernman inn dir. Premie minis inn koz sa, me zot pa finn deliver. No, neither. Konpran? Apre, economic inclusion. Ou finn tande laparol, hein, economic miracle. Mo ti fini dir pa pou ena economic miracle. Dan 83 finn arive parski lemond antie ti pe fer sa. E mo pa dir, mo donn felisitasion le Premie Minis, sis fwa li Premie Minis, li finn fer li dan 83. Me aster la ki pou rezoud problem? Problem aster la, li lot. Li pa the same problem. Zot ti kalkile li mem problem. Eski nou invest to export? Sa ki pou fer, invest to export. Larepons inn done, mo krwar, Pierre Dinan dir li lor enn radio, se ki, wi, investment pe ogmante, me pe mont vila, li pa pe rant dan laprodiksion, bann prodwi ki pou perenn, ki pou reinvestir larzan pou retourne dan nou pei. Nou viv li, plis dan bann bel mezon, lor bann terin agrikol ou fertil ou pa fertil. Sa, se enn lot. Non, me sa mem, si ou pou fer sa, pou vande, konbien larzan poursantaz sa bann dimoun ki pe aste lakaz, larzan la pe al deor. Konpran? Epi sa, si ou pena exporting avek ou ena more import, sa, kouma apele, dimoun so pouvwar dasa afekte. Konpran? Parski sa pei la, li osi, li ena pou, kan pe vann so lartik, li pou ogmant li. Li kone ou pe import more than export. Apre, what about the balance of trade? Foreign deviz, kouma ou pou gagne? Ou pa bizin export, ou depan lor servis too much. Ou pou afekte. Konpran? Savedir ou bizin export. Parski si ou pa export, at least ou kapav fer konsomasion tou pou Moris. Lagrikiltir, mo kamarad ena apepre 15 arpan. Mo pe badinn ar li, mo dir li, be donn mwa de arpan, mo fer enn kiltivasion. Konpran? Legim ou ninport ki ete. Hein? Cattle breeding, fer dile, fer tousala, sa, konpran la. Apre ou kapav, ou ti pe dir mwa taler la, Lafrik, ou potansiel. Nou kapav exporte dan Lafrik. Me sinpleman, ou invest. Sa apel sa investment for growth. Se sa mem seki manke dan Moris, investment for growth, pa investment for consumption. Moris ena investment, parey ou pe dir mwa lapey la. Me sa lapey la, depi lontan pa finn monte. Aster la, kan ou pe dir mwa inflasion 2% ou ki ete, ki zot pa merite. Enn dimoun pa merite, enn dimoun ki pe gagn 70 a 100 000 roupi, ena dimoun pe gagn 8000 roupi. Me sinpleman, nou bizin ena more skilled. Sa mo ti pe dir ou lot fwa la. Ou pe dir bann CPE. Konpran? Ou bizin donn zot skill, plonbie, elektrisien, ninport ki, me sa, web developer, ou pe dir. Ena tousala Moris, me ou bizin devlop zot. Zot pena ase kas pou al koumanse. Antreprener, li pa fasil. Enn misie inn ekrir mwa, dir mwa, pena job, misie. Mo dir li, be, koumans ou travay, ou antreprener. Hein? Li dir mwa, loan ki mo pou gagne? Kas pena, ki loan? Mo pa gagn loan. Hein? Lor la osi mo finn ekrir ki ou bizin enn lot finance platform ki ou kapav gagn kas apart labank. Konpran? E Moris, li kapav kree enn Mauritius, ou dir mwa taler ou ena labank. MauBank ena. Me sa osi dimoun get figir pou donn kas. Konpran? Pou start enn biznes, li bien difisil. Mo bofrer inn fer la isi. Konpran, mo'nn bizin ed li. Li'nn fer sa, kouma apele do, hairdressing. Li'nn arive, li kit la Belle Rose. Li do very well, me san mo led, li pa pou kapav. Li pa pou kapav. E li dir mwa, aster la osi, konpran, be si mo ti kapav gagn ankor enn ed. Mo dir li, get labank, dir mwa labank inn dir li pou donn li 300 000. Li ena enn turnover de 1,4 milion. 300 000 ki pou fer? Ou kapav mont enn batiman inpe pli lao, ou pa pou kapav fer. Savedir ou bizin ena bann platform ki, ou ena enn financial hub. Konpran, kot dimoun ki insurance brokers, ki bann private sector kapav met larzan. Savedir ou ena private and public partnership tou ansam. Parey zot ti pe dir lor elektrisite. Ou pa bizin privatize, ou bizin get dimoun, ou bizin convince, ou bizin met enn argument. Me konbien kas bann dimoun pou gagne si li invest? Si mwa, mo pe al invest, ou pe donn mwa enn 2%, 3%, mo pa pou aksepte. Konpran? Ou bizin enn relatively competitive rate ki dimoun la pou vini. Moris, zot pe consume, zot pa pe save enough. Dimoun pa save. Me li pa gagn kas ki li pou save. Petet ou ena rezon, petet ou pena rezon, misie Luchmun. Me kan ou get enn to, ou gagn pa 1,75% lor savings, e ki lot kote la, bann lasirans pe marketing, pe koz de fwa, trwa fwa, kat fwa plis lor tan, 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 tan dane. Li pa vinn interesan pou enn ti dimoun pa met so larzan dan la. Li prefer met li dan, mo pa kone, dan tou kalite fon, Wi, me fon investisman ki ena dan Moris. Non, be ou bizin well informed lor risk. Samem kan ou pe koze BAI, eski dimoun ti konn so risk? Kan mwa, mo met mo larzan dan labank, mo bizin konn mo risk. Konpran? Gete, mwa, mo enn retrete, mo pran retrete. Mo pe gagn mo pansion travay epi pansion vieyes. Mo bizin kone kot mo pou met mo larzan. Konpran? Me dimoun la bizin inform ki li ena risk ladan. High risk, low risk, medium risk. Labank, li pe donn ou le low risk. Of course. Si li pa perform, li pe donn ou sa kas la. Me enn insurance, li pe donn high risk. High risk, ou ena pou perdi. Konpran? Perdi e gagne. Aster, dimoun la bizin knowledgeable. Eski dimoun la knowledgeable pou fer enn labalans? Parey mo garson dir mwa, "Dad, how did you make it?" Mwa, mo enn sinp dimoun. Pou to start with, enn infirmie de kaz, apre sa ki mo vinn direkter. Me avan sa, ou bizin ena high risk, low risk, konpran? Mwa, mo invest dan batiman. Mo kone li ena security. Me selman, ou pa invest dan only one, sipozon enn labank, de labank ou sa. Ou pa put all your eggs in one basket. Dimoun bizin inform sou ki risk ena. Ou pe dir mwa, lasirans. Ou kapav perdi ou larzan osi. Konpran? Si li pe donn ou 3, 4%, so risk, bon, plis. Wi, manti? So risk plis, konpran? Labank donn ou enn flat rate, li dir ou. Angleter osi ena. Mo dir li, non, mo pa pou met mo larzan laba. Mo pou fer mo lakaz, mo fer extension mo lakaz. E mem osi, pena sa kiltir depargne. Pena? Pena sa kiltir epargn larzan, zot plito depanse. La, dan kelke zour, zot pou gagn bonis, zot pou al fer fet, zot pou donn kado, zot pou reandet zot ankor. Kifer osi pena sa kiltir de... Wi, me ou... Se parski bann labank pa ofer bann zafer avantaze, dir 1% lor 100 roupi, dan enn an, mo pou gagn 1 roupi. Se sa ki anpes dimoun dir, be, vomie mwa, non, non, non. Enn kiltir, li pran de lane sa, li pa vinn overnight. Parey political culture in Maurice, li corrupt. Li corrupt at the roots. Li difisil pou sanze. Dimoun dir mwa koumsa, "Misie Latchman, pa pou sanze sa." Mo dir li, "I'll give it a try." Pena nanye. Ou pa sanz kiltir, ou pa sanz kiltir, ou pa sanz sistem dan Moris, ou dan difikilte. Enn dimoun, li pe gagn 5000 roupi pansion. Eski si li pa gagn ed, li pou kapav manage? Me si ou ti ena enn kontribision, ou fer enn kontribision, samem ki mo ti pe dir ou, insurance system, ki sa, kouma apele do, employer, li pey kas, e ou met enn kas, ou ankouraze. Savedir ou empower the people to save. At the same time, labank bizin so rate more competitive. Savedir central bank bizin koze avek labank ki li bizin competitive. Pa donn 1%, konpran la? Savedir ou bizin ena inpe regilasion plis, konpran, pou gete ki dimoun kapav save. Li vinn enn culture sa. Mwa, mo finn aprann enn saving culture parski mo sorti enn fami pov. Mo dir ou vreman. Mwa, enn zanfan ki ti pe al Trinity sa. First coming all the time. Mo'nn bizin kite, mo'nn al lakanpagn, mo'nn bizin al Port Louis High School. Lakoz sa ki mo'nn al Angleter, sa osi mo frer inn peye, mo sa, mo'nn bizin rann li so kas. E toulezour, mo dir li sa. An pa toulezour, me laplipar tan, mo dir li, mo ena gratitid anver ou, baya. Be ki azordi, ou finn pey mwa, dan 10 mwa, mo'nn pey so, mo, sa, mo'nn al par BOAC. Konpran? Parlman la pe koz enn proze de lwa ki apel Protection Tourism Act, Bill pou amann inpe lakonstitision, ou ki'nn viv inpe bann problem ki ena an Angleter, terorism, akote de ou, ti ena Paris, selman ou viv inpe bann evennman ki'nn pase an Frans e ayer. Ki pozision ou parti inpe lor sa proze de lwa ki bann pe diskite, pe al vote, mo krwar, lasemenn prosenn? Wi. On Terrorism Act, ou bizin koz cause and effect. Kifer ena teroris dan serten pei, pena lot pei, pena. As far Lafrans, Langleter, Lerop concern, zot pe meddle too much with external politics. Too much. Konpran? Ki Larisi, ki ninport sa. Pou pe bonbard enn pei, konpran la, not thinking about the people, ordinary people, konpran? Be si teroris, ou bizin gete ki so cause and effect. Sa, li bien inportan, enn. E dezieman, ou bizin make enn safe and secure pei, ou bizin ena lalwa ki ou pase, ki dimoun, si zot va, parey lor Facebook, ninport kisannla dimoun pe ekrir. Langaz ki zot pe ekrir, mo pa kontan, malgre mo against gouvernman, me mo pa kontan kouma zot denigre enn premie minis, met larzan dan so labous. That sort of politics, mo pa believe ladan. Konpran? After all, he is the Prime Minister of Mauritius. Konpran? Dimoun pa bizin ekrir. E dimoun la dir mwa, be, li pe pran de lapey, li pe pran, kouma apele, pansion vieyes, but he's entitled to it. If he's not, then we should not give it to him. Konpran? Zisteman, pansion, kan lider lopozision dir li pa pe tous so pansion iniversel, ou satisfe sa? Be, li bon. Mwa, mo dir ou, dimoun ki ena larzan lor certain level, li pa bizin gagn pansion iniversel. Donk, ou pou siblaz, dakor? Wi. Eski ou ti pou dakor ki bann depite, bann ansien depite, bann ansien prezidan larepiblik ki touzour la, bann ansien premie minis, ena ansien premie minis ki nepli dan parlman. Wi. Kan zot gagn zot pansion ki zot merite, zot pa bizin tous sa pansion de vieyes de 5250, ki pou vinn 5000, preske 5500 an zanvie lane prosenn, non? Anfin, pou dir retrospektiv, ou bizin introdwir legislation. Ou pa kapav pa Non, non, mo demann si ou dakor. Mo demann, non. Nou les bann parlmanter fer ou pozision. Mwa, mo fer li, mwa, mo dir ou, si dimoun gagn kas apepre lor enn 100 000 ou konbien pe gagne lor, anfin, lor sertin larzan, mo pa kone Moris kouma dimoun sa, me mo pe dir ou sinpleman lor enn sif, si li pe gagn 50 000 roupi par mwa, eski li bizin gagn pansion vieyes? Nou bizin look at that, review it. E bizin pas legislation pou sa. Ou pa fer dezafer, dimoun dir, oh, be, tou dimoun ti entitled. Ou panse sa pou enn argiman pou prosenn eleksion? Wi, of course. Prosenn eleksion pe vini, mo pa kone. Wi, wi. Sa enn argiman. Mo fini dir ou, enn deziem argiman, kouma redwir bann MPs pay. Thirdly, bizin gete bann per diem bann dimoun pe gagne. Bann minis, bizin gete sa. It's too much for a small country. Thirdly, ou sa, loto, luxury cars at the expense of poor people of this Mauritius. Samem mo'nn mete ki ou bizin build a better, fairer and more equal society. Si ou pou fer sa, ou bizin sanz ou striktir, ou bizin sanz ou kiltir politik, e ou bizin sanz mantalite dimoun dan sa pei la. Si ou pa sanz mantalite dimoun la, dimoun la pa pou sanze. Konpran? Sa ou bizin fer. Dan kelke zour, nou pe pas an 2017, Misie Luchmun. Lamerik ena so nouvo prezidan, wi, Donald Trump. Wi. Ou ti pe koz white working class, mo krwar. Osi an Amerik, zot inn gagn zot lefe. Wi. Se lefe Trump. Wi. Lafrans, wi, ena enn nouvo prezidan. Wi. Parski la, Misie Hollande inn dir ofisielman ki li pa kandida. Wi. Langleter, san dout pou ena enn nouvo premie minis. Wi. Litali, inn sanz, inn sanze. Inn sanze, nou dan enn espes sanzman dapre ou la? Dan Moris? Non, dan lemond. Dan lemond, ena sanzman. Lemond, ena enn bel sanzman. Wi. Germany, kapav ena sanzman. Vwala. Lalmagn osi kapav. Lalmagn ena sanzman, parski nou osi ki enn pei inn sanz, inn pran enn prezidan ou enn premie minis ekolozik. Nou trouve Litali osi, so premie minis pe ale. Wi. Nou trouve enpe ki ena enn espes vag de sanzman ki pe ale. Kouma ou pe trouv sa, 2017 isi? Pou pli difisil pou Moris, nou ena dosie Chagos, wi, avek enn nouvo prezidan, avek enn nouvo premie minis. Wi. Nou pli gro marse touristik, li res Lafrans. Wi. Zot ena zot bann problem, wi, ena terorism, ena nouvo prezidan ki pe vini, petet disi 5, 6 mwa, wi, petet an me, zin 2017. Kouma ou trouv enpe tousala? Kouma Moris pou debrouye avek tou sa bann problem, petet pou ena enn lefe ekonomik avek le depar de diskision sur la clause 50, depar de Brexit, de bann Angle avek le Brexit. Wi. Amerikin ki pe, kouma dir, pe rod kase. Trouve ki Trump pe kase, kase ranze, pe rod. Li finn dir bann, ena de trwa lakor ki pou cancel, li pa dakor avek sa. Kouma ou pou trouv li, Moris, sa? Wi. Me sinpleman, mo pe oule dir ou ki bann dimoun, li finn fed up, li finn fatige avek bann politisien. Zot promet boukou, me deliver very little. Zot get zot pos, zot get fami zot pos, zot kamarad zot pos. Sa kiltir la bizin sanze. Lakoz samem dimoun, li vinn, kouma apele, li repress, li oppress, apre li revolte. Moris, ou bizin, anfin, panse ki li bien trankil. Me sinpleman, dimoun ekrir mwa, konpran ki Moris roule par bann Indou. Nou pa bizin koumsa. Nou enn sel nasion, nou enn sel pei, nou enn sel dimoun kont li, konpran? Ou pa kapav ena sa. Ninport kisannla kapav vinn Premie Minis. Me selman ou bizin travay. Ou bizin demontre ki si ou pou lintere pei la, ou pe travay, ou pou pos mem. Konpran? Plizier dimoun dir, "Misie Laxman, demin ou elekter, donk ou vinn parey." Non, mo dir ou non, sinpleman. Me mo non, kapav napa akseptab. Me mwa, mo sorti mizer, mo konn lamizer. Parski enn misie finn ekrir ki li ti ekrir, mo dir ou la, enn de mo la, konpran? Ki enn dimoun, li pov, mortalite pa sa. Konpran? Mortalite avek lapovrete. Non, me li interconnected. Si ou pa kapav aste lasante, mo dir ou sinpleman. Ena dimoun malad. Toutswit, li bizin al private. Parski lopital, boukou dimoun ena. Ou ena enn waiting. Ki ou pou fer? Ou fer enn surgery. Kanser, Moris. Enn mo fami mem, ena Langleter. Nou bizin support li pou kapav fer sa. Ena waiting time. Konpran? Me sa mo apel rationing of healthcare. E Angleter mem pena sa. Konpran? Dernie parti Dimans Politik, Misie Prasnam Laxman. Ki ou pwin de vi lor sa pasasion de pouvwar ki tou le semenn, nou pe tann rimer, se lasemenn prosenn, nou trouve ki sa, Anerood Jugnauth inn bien kler dan fonksion, ena kelke zour, li dir ki li pou poz lapremier pier di proze Metro Express. Donk, ziska mars lane prosenn, se Anerood Jugnauth. Tandis ki lot kote, nou trouve ki bann dimoun otour de Pravind Jugnauth pe met presion pou ki li vinn Premie Minis. Wi. Alor, ki pozision di Mauritius Independent Party lor sa kestion? Nou trouve ki lopozision pe demann eleksion. Wi. In the first instance, Mauritius Independent Party oule enn eleksion zeneral. Me mo kone pena sa posibilite la, parski dapre konstitision, MSM, li ena ase sa manm eli pou li kapav form enn gouvernman. Me morally, it is wrong, kifer? Parski Premie Minis asosie ar so garson, li pe ofer li lopla. Pa finn ena gran diskision lor cabinet level. Konpran la? Sa mo apel sa latransparans. Pena. Savedir, at the same time, seki zot pe fer, ena tro boukou dribs and drabs lor ki pe ale, pa pe ale. Ena apre tro boukou konfli ant bann minis mem. Tro boukou konfli. Konpran? Sa pe vini, dimoun fini koze avan mem. Fini vini lor Facebook. Konpran? Sa pa bizin ena. Gouvernman bizin ena strong leadership. Epi bizin ena cabinet government, apre zot diskite, apre vini. Parey ou finn ena, ou inn trouve ki ena bann proze, zot inn vini, inn tonbe. Me pa inn diskite. Wi, pa inn diskite properly, zot inn vini, apre sa, ena minis pe leak information to the press. Li pa bon. Sa fason la, si ou pou travay, ou pou gagn problem. Kifer ou ena sa? Parski ou ena mankman de strong leadership. Ou kapav enn Premie Minis, mo pa dir ou non, me bizin ena strong leadership. Samem ki manke. Si sa manke, Premie Minis, diskision avek sa, ena la, resaman la, enn diskision de zour la, ant Misie Mohamed avek sa la, enn minis la. Zot inn diskite, minis inn ankoler, konpran, deba inn bizin arete. Me li pa bon, konpran? Ou bizin ki pou kalm, ou pe diskite, speaker met lord, ou kapav travay. Ou pa kapav vini ankoler, ou koz ninport ki ete. Me samem ki pe arive. Konpran? Dan Moris, sinpleman, nou bizin enn strong leadership pou gouvernman pou kapav fer. Morally, kouma ou pe answer ou question? Morally, li wrong. Moralman, li wrong ki ou donn enn dimoun le plato Premie Minis. Bizin enn eleksion zeneral. Konpran? Me mo kone probabilite li mwins. Donk, wi, se legal, me pa moral. Ah, non. Wi. Legal parski, according to konstitision, li ena so dimoun li pou kapav, li kapav dan minoriter. Si lot dimoun dan gouvernman, li kite, konpran la, li still able to form a government. Le leader de l'opposition inn exprim le vœu enn ralliement des partis de l'opposition. Mo pa kone si li ti pe koz dan parlman, oubien ti pe koz or extra-parlementaire, pou ki fer bann manifestasion an ka ki ena enn pasasion de pouvwar. Ou pou partisipe ladan, parski mo trouv ou, mo pa kone si ou avek gouvernman, kont, Non, non, non. Kont sa pasasion de vant. Donk, mo sipoze, mo pou touzour dan manifestasion la. Wi, wi. Non, demonstrasion peaceful, I agree. Mo pa bizin dan, kouma apele, kot ena demonstrasion ou, kouma apele, ou fer enn revolision. Sa, mo pa oule dakor, parski nou ena demokrasi, malgre ki nou demokrasi ki ena limite, nou ena demokrasi. Konpran? Enn demonstrasion la. Konpran? Ou ti pe koz lor Chagos, ou kone mo finn ekrir Premie Minis Angleter, me zot pa reponn. Me mwa, mo finn panse ki si mo pou al, mo retourn Angleter la, mo pou fer bann Morisien, mo fer enn demonstrasion devan Parlman. Konpran? House of Westminster. Hein? Ki ou demann bann la? Zot deza pe propoz larzan bann Chagosien. Larzan li pa ase. Kan enn dimoun ou le dir ou ena souverennte, Moris bizin kontrol Chagos. Sa ki nou pe demande. Konpran? Moris bizin Chagos, li bizin ena sovereignty. Sa ki bizin. Pa nek kas. Ou pe kas, sa ve dir ou pe aste kas. De zour kas inn fini. 40 milion dan 10 bann lane. Konpran? Ok, li pou ed bann dimoun la, mo pa pe dir ou. Me laliberte, lademokrasi, li pou pa kapav aste sa. Ou pa kapav aste. Dimoun la, bann la inn met li deor, konpran, konbien dimoun inn mor osi. Mo finn get enn program, enn interview. Konpran? Chagos bizin retourn Moris, Moris kontrole. Li kapav ena so baz, me Moris ena enn se. Konpran? Me selman ou bizin servi diplomasi, negosiasion. Pa threaten people. Nou enn ti pei. Nou pa kapav lager avek Britanik, nou pa kapav lager avek Angle, nou pa kapav lager avek Amerikin. Ou negosie, ou pa al perdi koler ou fer kiksoz. Ninport dan koler kan ou fer enn kiksoz, ou pou fer dimal, ou pa pou fer dibien. Konpran? Ou bizin ena sa ki ou keep calm. Ou pe dir mwa ki lakoler se enn move konseyer? Lakoler, si ou fer trwa kar tan lakoler, li amenn ou gran problem. Si ou reflesi, ou panse, mem zafer, konpran? Ena koler ki ou fer, ki fer ditor ou fami, napa pa sinpleman nou dan politik. Sinpleman, si ou keep ou kalm, ou kapav kontrol lasitiasion. Ou kapav ena argiman, ou kapav, sinon, lakoz ou koler, ou lose argument. Konpran? Parski ou pe ale pou gagn argument. Kan ou negosie avek dimoun, ki li dan biznes, ninport ki ete. Konpran? Apre sa, mo inn ekrir lor empowerment. Empowerment, mo dir eradication of mass poverty. Konpran? On wealth elevation distribution. Ou bizin ena new wealth creation pou ena redistribution. Ou pa kapav nek redistribir mem zafer cycle. Ou bizin antreprener ki kapav kree, kouma apele? Larises. Wi, ou kapav pou devlope, ou toulede, non. Me ou bizin fer avek dimoun, ou bizin enn sistem degalite ki ou donn enn lapey ki li reflekte modern country. Konpran? Me ena le fameux National Wages Council. Wi. Mo krwar so bann travo pe koumanse. Wi, be nou gete, si ena, mo dakor ar ou, si ena. Me eski li ena sa pouvwar la? Eski gouvernman, enn gouvernman so instriman sa? Eski li indepandan? Sa enn zafer ki mo finn fer Mauritius Indian Party, nou institision, li pa indepandan, dan lesans ki ou dir indepandan. Lapolis, li pa enn independent force. Konpran? Zidisier, dimoun ziska inflianse. Me sa, li pa bon. Ou kontan, zisteman, ou koz lapolis, ou kontan, bann la resi kapav fer sindika, me sindika linterier de lapolis. Wi, of course. Zot ena tou drwa. Sinpleman, laplipar dan pei, kot ena bann servis prinsipal, zot pa strike. National Health Service inn strike, Angleter. Me selman le minimum, dokter ti strike. Me avan pa ti ena sa, dan sa kloz la. Gradielman, dimoun pe allow people to have a say in running of their affairs. Konpran? 2007 pou enn lane spesial pou le Mauritius Independent Party, Misie Parasram Latchman. Wi. Setadir nou panse ou pe koumans ou kanpagn elektoral pou 2019? Wi. 2018, non, non, 2017. Sorry, 2017 pou enn event mo pe organize la, either li pou Universite Moris ou li pou Quatre Bornes. Mo fini deside la, mo finn fini, bann manm pe ogmante aster, dimoun pe pre ekrir mwa. Mo finn gagn inpe plis dimoun ki kapav sa devlope. E mo pou fer enn groupman, enn meeting, semi-meeting la, enn semi kongre. Wi, apre sa, mo pou deside. Mo fini dir la. Yer, enn dimoun inn ekrir mwa la. Li dir mwa, kan ou pou fer relaunch of the party? Mo pou fer relaunch of the party dan fevriye. Lerla, mo pou fer ena lamizik, pou ena bann dimoun, apre pou ena bann canvassing, tousala, pou kapav mo met Mauritius on the map. Pou reprezant inpe enn ebos dan program, parski tou parti mintnan pe koumans koz. Le MMM inn devwal inpe le gran lign de so program dan la Konstitision di 21em siek. Le Mouvman Patriotik osi inn donn inpe bann gran lign zot program elektoral, e se le Mauritius Independent Party, dan sa kongre ki pe vini dan 2 mwa, nou kapav dir 2 mwa la, wi, dan 2 mwa la, eski ou pou prezant inpe bann gran lign, bann gran lign program de sosiete, nou apel li koumsa. Wi, wi, be, kan mo finn koze, laplipar, enn pake zafer mo finn touse lor la, la, kan mo finn koz ar ou la, la, sinpleman mo bizin devlop li. Sa ki mo bizin fer. Mo finn fini koze lor plizier aspe, konpran la? Kan mo pe dir ou, bann hard-working families, pena ase equality, pena ase fairness pou kapav manage zot own life, pou improve zot own life. Si ou oppress people, la mem ki ou ena problem. Kan ou ena drog, ou ena tousala, lalkol, dimoun inn preske fed up avek sa lifestyle ki zot amene la, dir, "Oh, mo fou pa mal. Mo pena larzan, mo al kokin, mo al fer sa, mo fer lot," konpran la. Me enn dimoun, ou bizin enn sign de respe pou lepep. Ou pa fer, kouma dir, enn gouvernman, gouvernman de fami, gouvernman, kouma dir, mo fami sa, mo propriete sa. Ou konpran? Gouvernman, se belongs to the people. Konpran? Sa ki bizin ena. Si sa ena, dimoun pou aksepte. E mo pou dir ou, mo pou fer enn kanpagn, e mo pou al eleksion, mo tousel. Konpran la? Kan lose or gain. Losing is part of the game. Ou pa dan lopsion lalians avek Non, non, mo pa believe dan lalians. Lalians, mo pa believe ladan avan eleksion. Mo finn dir sa, plizier fwa mo inn ekrir. Lalians avan non, apre. Deor ena sa sistem la. Koalision ena boukou. Me zot pa al fer alians avan eleksion. Zisteman, kan ou pe dir lalians de lot kote, dan sertin pei, apre 2 mwa, 3 mwa eleksion, ankor pe lager pou regle sa pou vinn premie minis, parski ou ena lagos, lagos, ou ena lagos inpe plis liberal, ou ena tou kalite dimoun pe rod fer enn gouvernman, e gouvernman la vinn instab. E enn pei kouma Moris, nou pa abitie sa. Wi. Nou pa abitie, mo dir, nou pa abitie bann alians post-elektoral. Si mo rapel bien, se an 1976, nou gagn alians post-elektoral, Parti Travayis, wi, PMSD, wi, alor ki MMM ti gagn eleksion o nonb de siez. Wi. Me si ou ena hard and fast rules, of course, ou bizin negosie. Bizin ena negosiasion. Ou bizin asize, ki fer resaman pa ti ena dan Langleter, liberal inn form gouvernman 5 an, ena fixed term parliament. Nou bizin ena fixed term for parliament, apre sa, ou bizin ena fixed term pou premie minis. Ou pa kapav ena trwa fwa, kat fwa, ou pe vinn back. Ou recycle the same thing. Sa mo finn dir ou ki manier Travayis si li eli diferaman. Mo finn pa poz lakestion Dokter Ramgoolam lor Facebook, ki manier li pou fer diferaman. Omwin li pou fer mem zafer ki li'nn fer pa sa. Sinon, mo enn Labour man all my life, ok? E mo enn Parti Travayis Angleter osi. E si lor sa pwin la, ou pe vini avek enn mosion ki enn premie minis pa kapav tenir de term, de manda, ou a la riger de 10 an, bizin sanze apre 10 an. Wi, wi, de manda. Parski ena boukou lektir. Wi. Be, pe dir koumsa, nou get, Navin Ramgoolam, li ti la de 2005 a 2010, li, wi, fer 2010 a 2014. Wi. Donk, sipoze li pena drwa vinn premie minis dan prosin eleksion. Se sa ki ou pe dir. Me limem li propoze la ki bizin ena de manda de 5 an, 10 an. Limem li propoz sa. Wi, parski ena lot lektir osi, dir osi, si zame ena lot premie minis omilie, li kapav repran ankor 2 an ankor. De fwa 5, ou de lezislatir. Non, mo pa dakor sa. Mo pa dakor. Mo dir pa kapav ena resiklaz. Touletan, mem dimoun pe vini. Samem dimoun pe dir ou. Azordwi, ena dinasti. Dimoun pe vinn ant mem dimoun lor sa. Me ou pa ena nouvo lide. Ou pa ena nouvo lide, Moris. Konpran la? Tou bann lide ansam. Konpran la? Ou bizin ena nouvo lide. Enn lide ki central government empower local government pou fer. Azordi, ou pena enn bazar Quatre Bornes, li enn laont pou Quatre Bornes, mo dir ou. Me aparaman, mo interronp ou, mo krwar bazar la lor sime, me trouv Express. Hein. Ki bazar? Bazar Quatre Bornes, pe dir ki pa'nn renovle la, mo krwar Metro Express pou pas par la. Me ou pa ve dir ou pa fer bazar. Ou kapav fer bazar, matant, ou pa bizin met bazar isi, ou kapav met bazar lot plas, ena konbien plas ou kapav fer bazar? The will, political will pa finn ena pou fer bazar dan Quatre Bornes, e bann Katrebonien pa finn lager. Mo pou lager pou bazar, mo dir ou, fransman. Mwa, mo pou dir ou sa, mo pou lager, e Mauritian Labour Party pou lager pou bazar, pou kapav sa. Ena dimoun finn elected isi, me zot pe dormi, zot pa fer enn bazar. Sa, li, ou kone sa, enn deziem, third world country, sa bazar la. Dernie kestion, ki mo kapav swet ou pou 2017? Ki ou dir? Ki mo kapav swet ou pou 2017? Se mo dernie kestion. Bonn sans. Bonn sans o fitir, konpran, pou mo parti. Sa mo pou demann ou, sa mo pa plis ke demande. Bonn sante, ou dan domenn bonn sante. Wi. Bonn sans, mo dir ou. Bonn sans pou enn manm parlman, enn ti parti ki kapav devlope, parey kouma personn ti pa panse Amerikin, sa boug la pou eli. He's nowhere, he's no politician. Li finn eli. Dimoun inn soke, mo dir ou. Dimoun inn soke. Me kapav ena enn breakthrough. Konpran? Sa ki bizin, enn breakthrough. Enn breakthrough pou politik modern, politik ki li dinamik. E mo ti a kontan bann zenn. Mo challenge bann zenn pou vini run the party. Konpran? Mwa, mo pa pe fer sa pou mwa. Mo fer sa pou lezenn. Lezenn ki pena travay. Lezenn ki pena enn say, konpran, dan politik modern. Konpran? Zot tou complain. Complain on the side. Konpran? Apre sa, zot pe ale, mo kone politik kot pe ale la. Zot pou al pro-travayis. E si li repet mem zafer ki finn fer avan, li enn dezavantaz pou Moris. Li enn, kouma apele tou? Li disastrous, li pou ete pou Moris. Si li vini avek mem repetwar, mem zafer, ou repeat it yourself. Ou bizin enn nouvo premie minis avek enn nouvo manda. Me sa pa manda one for all. Samem ki mo pou dir ou. Works one for all, pa work for the privileged few. Sa ki ena Moris. Konpran?